naman magpaabot ng informasyon asin iba pa or sa sakuyang account Pio Fernandez sa Facebook, sa Messenger. Hanapon lang nindo. Sa cellphone, ang sakuyang Globe 0926 0156 020. That's 0926 0156 020. Sa Smart 0961 759 0888 0961 759 0888. Sige po may apod tulos kita nasa linya si Kapitan Edwin Espirito kan Lapu-Lapu. Hello Kapitan, marhay na aldaw tabi on air na kita sa DCGB. Dismaray na aga po sa inyo, Pio. Opo. Ito ko experience ako dyan, baga sa Bagyo. Ang sukinta, nagrilimpya kami, natunok na ako. Ngunyan, inagyan namin kasi Bagyo. So, kay Bagyong Ruli. Bagyong Ruli, dahil nakaligtas yung mga manok ko, tamang patunok na may lugad si Bitis ko. Matagaradan si manok ko, matayang na ibig. Opo. So, ano pong may paglilingkod tabi, Kapitan? Nagkuhan lang, so, kuhan ka to sa Bagyo ba? Opo. So, uning, kahit lang kung paano, o yan na, sa mga drainage, sa padigdi sa Muya, may purok uno, puro lang anak yan mga adianan, patan mga arong baga, may mga arong na, dapat mako yan kan kuhan ano ni Ibo bagaan. Iyo kan engineering, iyo po. Si Clemente Ibo. Opo, sige tabi, Kapitan. Maariglo ni Ota, amba, yaon dyan. So, again kan tubig, sigararungan ha? Opo, Kapitan, tabi, Kapitan. I'm very sorry tabi muna, ika-cut short ta ka, apod ka na lang tabi within the program, ika-cut short ta ka po una tabi, Kapitan, ta naka-establish na kami nin contact duman sa probinsya nin Catanduanes tabi, Kapitan, ano po? Aapudan ta kataod-taod tabi, Kapitan, within the program, ano po tabi, Kapitan? Okay po. Sige, tabi, Kapitan, nadaay mag-kuhan tabi, taapudan ta ka po, sige. Mga tugang, standby all units, yung news team, standby all units, paki-clear ng frequency, duman sa Orlando frequency mo na nyato, tatibaad lumaog duman sa Pentagon frequency, sa Pentagon base nyato, standby all units, ta naka-ready na po ang satuyang communication link duman sa Virac, Catanduanes. This is the very first time na madadangog kan bilog na kinaban publicly. So gobyerno baga sa paagi kan defensa civil, nag-establish man sila ning VSAT duman sa Virac, kaya lang ito sa consumption sa nanda ito. And sarong broadcast lang ito. Daita masabutan kung ididiretsyon ninda ang broadcast man duman. Nakahuron man baga si Gobernador Boboy Kuwa. Pagkatapos kaayan, daay na po. Sasainda na itong network lang sa pagkomunikar ninda. Ngunyan ini po, ang DCGB, nagibo po ng medyos sa muyang makikipag-link, sa samuya man na mga contacts digdi, yung PYZ Enterprises, sa samuyang mga technical people, nag-establish kami ng contact na direkta na mismo diyan sa Virac, Catanduanes. Tanganing madangog kan publiko ang mga pangyayari diyan. Asin makatao kita ni nagkakandigong tabang through communication, ta nagpa-pile up na po digdi sa samo sa DCGB ang pakihuron na mag-establish nin contact. So dai po nagtunong ang DCGB, ta ang DCGB makusog iyan dyan sa Catanduanes. Ang Catanduanes is a DCGB country. So, samuya po na hinguha na makapag-contact na ning Comlink dyan sa Catanduanes. Ano po? So, nasa linya na po, standby worldwide. Nasa linya na po tabi, ang satuyang alkalde dyan sa Virac, Catanduanes, saro sa inagihan kan super typhoon sa bilog na kinaban, sa history kan bilog na kinaban, yao na po sa linya si Honorable Mayor Sinforoso Pusoy Sarmiento Jr. Mayor Pusoy, marhay na aldaw, si Pio Fernandez po ini kan DCGB, were being heard region-wide
sa DCGB-AM asin nadadangog nahihilingan sa tuyang broadcast worldwide through DCGB News Online. Mayor, go ahead, tabi. Diyos maray na aldaw sa DCGB, Diyos maray na aldaw man sa gabos na naabot kang boses na ini. Roger, Mayor, primero, ang samuyang pasasalamat sa pag-akomodar po sa DCGB. This is the very, very first time na ansaro pang o kaya kasuhapon nadangog man si Governor Boboy o kanakaaging mga aldaw duman sa broadcast man sa Metro Manila. Pero ngunyan po, pupo ng ta Mayor man, ang broadcast na for public consumption. Publiko na po ang makakadangog. Kaya salamat po, tabi, Mayor, sa oras na pigtao mo digdi sa DCGB. Okay po, salamat man po sa oportunidad na madangog ang estado kang Vira Catanduanes sa pagi kang DCGB. Mayor, tabi, madangog kami. General situation, alas 9:18, Nobyembre 3, 2020, kan Vira Catanduanes. Please go ahead. Talagang grabe ang devastation na pigtaw sa tuya kang Typhoon Rolly ang agriculture nita halos 100% ang deklarasyon ng damages. Nagataw pa ning eksaktong estimate ang sa tuyang mga nasa agricultural office. Ang mga buildings nita, lalong-lalo na ining sa munisipyo, ang mga eskwelahan, ang mga sa mga covered court nita, maski sa mga evacuation center nita, na-damage so sa indang mga bubong, no? Kaya pag-abot man sa mga harong, sa mga light material, totally damage talaga, no? Dahil pinalibre, sa mga yerong bubong na Go ahead, tabi, Mayor. Hello, Mayor. Hello, Mayor. Hello, break. Break, Virac. Hello, Mayor. Hello. Break, Virac. Naku, baka may pakiclear. Virac, break, Virac. yes sir. Yes sir. Yes, Mayor, pakiluway-luway lang diit po muna so volume kang AM radio tanganing day po mag-feedback as in mas readable po on air. So sa tuya tabing boses, paki-instruction po sa imong staff diyan. Paluwayon lang ning diit lang so volume kan AM radio. Mayor, Apa. yeah, okay. Mayor, dumang kita naputol tabi so gabos na harong made of light materials at diyan sa Virac sa Virac gabos tabi ito, bar down, over. Halos totally damage na ang deklarasyon tayo ang nagkahararian ng bubong pero ang iba talaga bar down. Roger, kopya tabi, Mayor. Now, Mayor, sa casualty po, dahil taman pinagagad, iyo ini ansaro sa pighapot sa muya worldwide, sa samuyang Facebook page, sa samuyang broadcast region-wide. Sa casualty po, any number of casualty dyan, so nagadan, although dahil tang pighagad na magkaigwa, sa Virac tabi, please go ahead. Ikaw kitang nakarehistro na tulong gadan sa Virat. Roger, would you have the privilege na for the sake of public information na maitaram sa mga pagngaran kung tagasain, over? Ini taga Gugon Sentro 2. Ikaw kita ni sa Rosal, Lanao. Ikaw korek na pala, suduang nagadan sa Gugon Sirangan po. Ikaw kitang pangaran. Roger, suduang nagadan, tagagugun sirangan, pinag-retrieve ni Mayor Pusoy ang pagngaran, tagagugon sirangan, and saro taga Barangay Lanao. Yan, tabi, Mayor. Copy po? Copy po, copy. Roger. Well, kung igo po nin pangaran, taod-taod tabi, Mayor, baka ma-retrieve kan sa imong staff. So far, go ahead. Ining sa Gugon Sirangan po, nagangarang Michael
Micaela Jacob, 20 years old, taga Gugon Sirangan, Kapitabe. Susaro pa sa Gugon Sirangan si Mario Jacob, 49 years old, ama niya po yan. Okay, mag-ama. Ano ang sirkumstansya po kan pagkagadan kan duwang ini? Over. Inundation po ini na nalunod inagihaning baha so harong. Nako, nalunod, inagihanin baha sa arong Kapitabe. Dumang kita sa Saro Patabing Casualty, Mayor. Please go ahead. Ini po si Danilo Barba Jr., 35 years old, Barangay Lanao. Danilo Barba Jr., 35 years old, Lanao. Ano po ang sirkumstansya kan pagkagadan? Over. The same po, drowning, nalunod man po ini, binaha man po, binaha. Roger, so at sana dainan tabi, madagdagan tabi, Mayor. Over. So far, nag-arabutan naman ang ibang reports ng mga barangay. Thanks God, di pa man yung ibang dagdag na reports ng casualty kita. Roger, Mayor Tabi sa Saindong Major Road Link, Virac to San Andres and Virac pasiring sa Bato, Viga area and the other northern towns. Kumusta tabi ang Saindong link dyan? Over. Ang Virac hanggang San Andres, di pa passable ng mga four-wheel na sasakyan. The same ang Virac hanggang Bato, di pa man halos kaya ni four-wheel na sasakyan. Ayan, mga motorcycle lang ang nakakadalagan. Roger, kopya Ang tab. Virac hanggang Palta na aagihan naman ng four-wheel na sasakyan. Kaya kami nga ni sumuyang team maka-deliver naman ng mga liit na relief cuman sa mga passable ng barangay. Roger, kopya tabi, Mayor. Virac, San Andres, Virac, Bato Road stretch, dai pwede ang four-wheel drive vehicles. How about yung mga motorsiklo sa road stretch na ayan? Pwede pong makaagitabi, Mayor Pusoy. Over. Iyo po, ang mga motorcycle, mga single motorcycle lang po ang talagang nagigibuan ng paagi na makaagi naman sa mga nakatumbang poste ng Fiselco. Halos yun man lang po ang medyo ihariyon sa mga mga bakal na poste ng Fiselco. Iyo po ang medyo nasasakita kitang i-clear. Roger, kopya tabi, Mayor. So, pantalan tatabi dyan sa Virac, Catanduanes because yung ako Bicol, so bards mismo ni Zaldico, madara dyan nin ginatos na sako ng bagas, asin iba pang items. Kumusta tabi so Pierre dyan sa Virac, Catanduanes? Over. So far, serviceable naman po. Makakapag-servisyo po ang Virac ports nito. Pwedeng daungan ng mga sasakyan pang dagat. Ay Roger, tabi, Mayor, kopya. Now, sa lado kan maiinom na tubig tabi, Mayor, papaano po generalmente ang pag-inom nin tubig dyan kung may source kita dyan na nakukuhanan, na nagdadalagan sa mga residensyas? Over. Medyo yun po ang sa itong kakulangan man, ang mga inuman na tubig. Ining sa itong mga barangay, naglalaga po sila ng mga tubig na inumon. In the meantime, ayos man ng Virac Water District ang sa indang serbisyo, pero kayo po talaga ng mga malinig na inumon na tubig tanganing dahil man magkaigwa ng hilang ining mga duman sa mga harayon nitang barangay. Ay Roger, Mayor tabi, balikan ta duman sa infrastructure sa mga harong made of light materials. Sa ina po tabi, naka-star ngo niyan sa mga naging biktima kaya na totally damaged ang sa indang mga harong na light materials? Over. Igwa pa man yung mga natada sa evacuation center, sa mga simbahan. Aram yung man sa Virac talagang so iba namuron po na ng mga tigralayog na same
nakagihuman sila ni mga temporary shelter, mga tents. Iyo ang istaran kang sa mga pamilya sa kunyan. Ay Roger, sige po tabi. So, dumang kita tabi na sa immediate need na gusto nindong ipangapudan sa publiko, pati na po sa gobyerno nasyonal. Please prioritize, Mayor. Go ahead. Sa publiko, pada sa national government, kaipo po ning mga taga-Virat, ang pagkaon, malinig na tubig, ang ining mga matuturugan na maski banig, foam, tapos ang importante po, makaayuda kita ning pangbubong, pangpako, man lamang, para duman sa talagang mga pamilya na nawara ning harong. Roger, so food, shelter, clothing, medicines, over. Over, copy po. Sana po maayudahan dire-diretso ining samuyang munisipyo. Tangani man po na may veteran may manang looting, sa iling ko, grabe talagang magugutom na tao. Roger, we pray na di mabot sa level na ayan na magkaigwanat po dyan ng looting. In connection with with that, Mayor, kumusta ang supply nin basic needs pagkaon dyan sa Virac, Catanduanes? Over. So far na ilinita na dakol pa man ang grocery tigpipilahan, ang mga hardwares man, nagpipila ang mga tao hunyan, pati ang mga gasoline stations. We hope that in the coming days, maging operational naman ang mga ma-deliver na may mga basic needs na aning di man kapusoning supply ang sa mga kababayan. Roger, kopya tabi, Mayor. Now, pakidescribe na backtrack na kita, pakidescribe ari na lugar so ginulpinin baha tabi dyan sa imong area of jurisdiction. Go ahead. Halos po gabos similarly situated, although talaga ang grabe itong mga sa coastal nimi. Pero mag-coastal, mag-sentro, talagang ang devastation, grabe, lalong-lalo na ang mga eskwelahan, halos tayong pinalibreng eskwelahan, pati mga edifisyo ng gobyernong opisina, ang munisipyo hanggang sa unyan talagang nakulang na haring bubong. Kaya similarly situated po, dahil yung pinilining bagyo, dahil pinalibre. Roger, to that tabi, Mayor, nagpa-pile up ang mga hapot digdi sa Samuya, pero siguro kung sa saro-saroon taini tabi, Mayor, tibaad ko na maatraso minggul pa ang oras mo, kaya lang, may we ask for your express permission na makisuyo kami dyan sa imo, na magkoconnect kami dyan sa indong link, ining mga kaputa, nagpapakumusta, uning establishmentong ini, kumusta man ini, saro nga ni, so Legazpi Savings Bank daw tabi, kung kumusta tabi, Mayor, over. May ikaw kita ning para maging verifikado sa tuyang report man o doon sa Legazpi Savings Bank, pero alata-laton ta so nag-a-assess kung yan duman na sa tuyang tawuhan na medyo harani man sana po ang distansya kayo ng munisipyo. Roger, kopya tabi, Mayor. In fact, igaw pa din naghapot man, yung Arcilla building daw dyan sa may Senco Footstep, so saro man dyan na establishmento di negosyo, yung PC Micron Enterprises ata, Mayor, over. Halos po talaga medyo pigralaog po ng tubig, buda igaw man yung mga partial damages, ini mga buildings na medyo Dracula. Iman lang po ang medyo problema talagang gabos po yan na establishmento ng mga nagkaralaw po ng tubig ang malamang ang damages ka nagkaralaw po ang sa indang mga items, mga goods. Roger, kopya tabi, Mayor. Igaw pa rin nagkiquery mga grupo, civic-oriented and religious organizations, naghahapot kung paano ang proseso tabi kung mapasiring dyan
humanitarian mission tabi, Mayor, paano ang proseso kung sinda po maagi paduman sa health protocols or what ibang-ibang sitwasyon tangin ni tabi, Mayor? Please go ahead po. Ang hiling ko po, basta mag-ano kita ng so basic, kay face mask, maging tutugutan nini na makatauhan lamang, makadeliver ng tabang ang mga NGOs, ang iba pang mga igwaning mararahay na buot, pagkain importante po ma-deliver ng basic needs sa mga nagtitiyo sa Iraq po. Roger, so ano po, are you softening up tabi? Are you softening up? So diit na protocol, softening up lang, basta yung minimum health standard lang tabi, Mayor, over? Yes. Importante po na ining basic needs ni tabad no ang COVID di pa man sila magagadanggayan, pero ining kagutuman talagang importanteng matugunan, masimbagan ta sa kapanahonan na ini. Roger, kopya tabi, Mayor. Now, ang problema kita lang tabi ang DCGB, buda ang MDRRM of Iraq dyan, ang igwaning link, public link sa outside world, papaano tabi so mga gustong magpasiring dyan, papaano ang coordination tabi, Mayor? Go ahead po. Siguro, i-open nini ang ining DRR line nini para sa ibang, maski sa ibang munisipyo na gusto mo na makigamit, basta ang sa tuya sa mga importanteng komunikasyon di man pwedeng mawar ang kami maning linya sa ibang mga barangay, buda sa mga ga-operate mo niya ning clearing, buda nag-i-start naman kami pag-distribute ning dit na pangayuda duman sa mga apektadong barangay. Roger, kopya tabi, Mayor. Sa lado kan pag-ayuda sa basic needs, sagkod no arin tabi aabuton sanakan sa indong logistics ang pagtao nin ayuda sa mga Biraknon. Go ahead po. Igo kaming na-prepare niya na 5 kilos, buda apat na dilata. In the meantime, sa 3 days, ma-survive ang sa mga maayudahan kayo ni. And then, hopefully, pag nakadeklara na ng state of calamity, maka-realign na naman kami ng pondo, tahaning maski pa yun masukpo na nimi ang pangangayipo ka mga apektado ng bagyo. Pero talagang mag-aasa man siyempre kami sa tabang ng mga sa luwas ng probinsya, lalong-lalo na ang national government sa inagihan nitang kalamidad ang COVID, kapos na ang pondo ng munisipyo. Roger, kapos na tabi, Mayor, sa indong estimate, conservative estimate, makasagkod pa daw yan kan bilog na bulan na Disyembre 2020. Go ahead po. Di kitang magigilibo kung idagos ang satuyang pondo para sa 2020, pero ako na mismo ang nangangapudan man para sa to mga kinauukulan, bahad pa lamang pwede na masukpunan man ang sumong pondo. Talagang tunay ang pangangaipo ng mga kaimanwataw sa Iraq at Anduanes. Mayor, sa clearing operations, sisay ang katabang nindo, solo sa nakamudyan ang mga LGUs, tabi, so far dai pa ning nakakaabot hali sa digdi sa mainland, sa gobyerno nasyonal tabi? Solo lang po muna ng mga LGUs, pero talagang ang bayanihan taman, ang mga barangay, sige man ang tabang, di man nagtutulong sa pag-clearing tagani maging passable lang sa tuyang mga roads. Opo, Mayor, sa tubig as in kuryente, aramta super typhoon ang uminagi, conservative estimate kung rin at least maibabalik ang basic services na yan, over. Ang kuryente po, ang estimate nila 8 months to 1 year. Ang tubig po, di months na ba, in 1 month ma-restore na ang tubig. Nako, ang kuryente, maximum 8 months, over. Maximum 1 year, over. Yes sir, yun po ang talagang sa mga steel na post, nagkapurutol, siyempre masakit ang pag-restore kasi mga
dito bukod sa supply kung saan magkukuha ang official kuning supply kay itong mga poste. Roger, iyan pong estimate sa Virac lang yan or province-wide na tabi, Mayor? Over. Province-wide naman po yan. At ang Virac, mga tig-estimate man nila ng 4 to 6 months gabos sa barangay. Yun, Virac, 4 to 6 months, electricity recovery, full recovery, Mayor? Over. Yes, sir. Yes, sir. Roger, sa province, 1 year, Sos Mario Joseph. Sa tubig sa Indo dyan sa Virac, 8 months, tabi man, Mayor? Over. Tema po, mga 1 month marirestore na nila ang supply. Ay, Roger. Mayor, sa imong bilog na pagkabuhay, kindly describe kung ano ining Typhoon Rolly sa scale na 1 to 100, ano ang piligrong dinaraka initabi sa Indo dyan? Go ahead. Talagang gabos maski sa mga gurang na nakaulay nito sa paglibot, talagang ini na ang namatin ng pinakamakusog na bagyo na namatayan nila sa sain ng pagkabuhay. Roger, Mayor, tatawan taka nin pagkakataon full-time sa kung na gusto mo tabi sa programa, mga pudan, sa publiko, sa gobyerno, sa bilog na kinaaban, we're being heard region-wide, net-wide, worldwide, go ahead. Sa gabos na nadadangog ang boses na ini, kung igwaman po kita ng mga sobra-sobra na pwedeng itao sa mga kahimanwaw sa Virac at Anduanes, open man po kami, ngunyan pa sana nagpapasalamat po kami sa inyong tabang na maipapabot sa mga pamilyang nawaraning harong, nawaraning pagkabuhay, asin pagkaon. Sa tuyaman na mga regional offices, ang DSWD, pakitawan man lamang kami ng atensyon na mapadarhaning ayuda sa sigurado ang pangangahipok ang mga apektado ng bagyo uyan sa Virac. Go ahead. Matugunan. Tapos ang national government, dahil na po aning masyadong pondo ang munisipyo, nangangapunan man kami na pwedeng madagdagan ang pondo para lamang sa mga relief operations kaining na waraaning mga harong, na waraaning hanap buhay na agrikultura. Salamat po sa oportunidad. Salamat, DCGV. Opo, Mayor, salamat man tabi sa pag-akomodar and we will ask for your express permission na kami po tabi from time to time magkaigwanin link dyan sa Indo through our communication. Tayo lang ini talaga ang nadadangog kan publiko na broadcast. So far, mga tulong aldaw makaliis ang kalamidad tabi, Mayor. Sige po, bukas ang linya ng MDRRMO Virac para sa DCGV, buda sa iba pa man na makikisuyo kung iba mga importanteng informasyon. Salamat na grabe sa oportunidad. Salamat, DCGV. Thank you so much, Tabi, Mayor, and salamat man sa oras. We hope for your complete recovery kan kamo sa mga taga-Virac. And ingat kamo dyan. And clear frequency na po kita, Tabi, mga tugang. Salamat dyan sa MDRRMO Virac, Tabi, sa satuyang mga pag-iriba. Dyan sa Virac MDRRMO. Yan po ang only link po kan kinaban live, nadadangog publicly, nationwide, province-wide, region-wide, net-wide, worldwide. Salamat po sa mga taga MDRRMO Virac, asin kasamuya man na partner digdi ang PYZ Enterprises. Ini pong DCGB, iyon ang tatak DCGB talaga, iyon ang tugon sa muya kan mga founding personalities kan DCGB na dai pagpabayaan ang publiko, gibuhon ang gabos na medyos na makonektar sinda dyan sa mga pangangaipo, Tabi. Okay. Yung gustong mag-on-air ng Legazpi Savings Bank, Tabi? Kung gusto nila mag-on-air, tibad na kaantaba yung mga taga Legazpi Savings Bank. Hello, breaker for Pentagon DCGB. You are on air. Padignal, standby muna yung breaker. Gusto nila mag-on-air o baka off-air na lang, Tabi? Tanganing, so mga taga Legazpi Savings Bank kaya kasubanggi, nakihurong digdi sa mo.
Sige, yung manager ng Legazpi Savings Bank, standby all units, manager ng Legazpi Savings Bank, Virac, madadangog niya to sa ere, tanakihuron man sa mga taga Legazpi Savings Bank kasubag gidigdi sa mo sa istasyon, na aramon man an sa indang kamugtakan duman. Yung manager ng Legazpi Savings Bank, good morning, si Pio Fernandez po inikan DCGB. Please go ahead. Break, yung MDRRMO Virac, kasabay yung manager ng Legazpi Savings Bank. Go ahead. Nawala na yung linya. Legazpi Savings Bank, manager, go ahead, tabi, sir. Sir, bayo po si manager. Sige, tabi. Yan. Clear. Good morning po. Yes, ma'am. Good morning. Si Pio Fernandez po ito ng Radyo DCGB Legazpi. Yes, ma'am. Sino po itong kausap ko? Over. GBGB, Yossi. Hello. Yossi. Come again. Kan mo dyan ki audio? Roger. GBGB, Yossi. Monitor. Sige, Jun, paki-off-air mo na. Sige, paki-off-air and paki-regular yung linya. Yung manager ng Legazpi Savings Bank, advise mo na magbugtak sila ng monitor sa AM radio and dumanda lang tabi mag-monitor. Sige, tabi. Standby muna. Mga taga Legazpi Savings Bank, tabi, yaon dyan, duman ito on-site yaon mismo duman sa Legazpi Savings Bank, bako duman sa opisina na ni Mayor. Nakisuyo kita na kung mapapwede matabangan duman, kaya ang madadangog nindo, duman na mismo ini sa Legazpi Savings Bank. Pinagtatry pa nun niya mo, ansa mo yung communication link na dyan sa Catanduanes. Kung pwedeng makakonektar na kita live sa kung saan na lugar dyan sa Virac. Ilalive buta na kamo, kaya lang di ka mo monitor. Ang boses ni Pio, di niya madadangog. Ay Roger, sige, ma-provide po kami ng monitor. Ma-provide na po kami ng monitor. MDRRMO Virac, please come in. Tikit. Hello? Yes, MDRRMO Virac, please go ahead. Pio, negative po kamo madadangog ni ang EOC Catanduanes kasi wala po na sila ning monitor inquiry lang kang bank to bank. Ay, Roger, to that. June, pakicheck. Okay na, yung Virac, break for DCGB. Hello, Virac, break for DCGB. Pio. Ay, Roger, sa DCGB, how do I come in tabi dyan sa Indo? Over. 7 bars po. Tikita po, yan na po yan ang EOC Catanduanes, over. Ay, Roger, sige. Nag-verify lang po kaya yung Legazpi Savings Bank kung kumusta man ang sitwasyon daw dyan kan sa idang branch sa Virac. Over. May Pio, digdi si manager, direct nyo na makakaoron. Roger, sige. At least makakahurunta na ang manager kan Virac. Okay, kung ready na yung manager ng Legazpi Savings Bank, Virac. Hello, good morning. Yung manager po ng Legazpi Savings Bank, break for DCGB. Go ahead po. Hello, sir. Good morning po. Si manager po talaga. As of now po, ang status po ni LSP is grabe po ang damages. Basa po lahat. Basa din po mga computers may. Then sa ATM is basa din. Kasi nabasag po yung front door. So duwang door po sa unahan. Sa likod po yung mga windows po nabasag din. So basa po kami lahat sa loob po. Ay, Roger, ma'am. Good morning. Si Pio Fernandez po ito ng DCGB Legazpi. May we know po yung complete name ng manager ng Legazpi Savings Bank dyan sa Virac? Go ahead po. Tasmania Valesa. Ay, Roger, kopya. Sige, Manager Valesa. So, sa madaling sabi po, tabi, madam, dai nin operasyon ngunyan ang Legazpi Savings Bank Virac branch. Over. Sorry, kasi basa po lahat ng mga computers. We need to check po muna po. Tapos yung generator po namin, sir, is nawalan po ng bubong. So, tapacheck po muna namin sa technician kung okay po siya. Ay, Roger, naghagad kami dyan in tabang sa link mi sa MDRRMO Virac na makahuron mismo kami kamo dyan on-site sa LSB So mga personnel sa bandigdi sa LSB, so management, LSB, Legazpi,
naghahanap ning situation nindo dyan, and this is the very first time, tabi, madam, na nakalink ang outside world dyan sa Legazpi Live, dyan mismo sa Saindong Bangko. Over. Yes po, sir. Kasi hindi po ako makapag-report sa kanila kasi walang communication po talaga eh. Ay, Roger Copia. So, iyon na po ini ang magiging official na abiso, tabi, nindo, madam, sa Legazpi Savings Bank, Legazpi, digdi na daik kamo nin operation dyan sa Legazpi Savings Bank, Virac, and sagkod mga noarin tabi ang sa idong projection na daik kamo ning operation dyan. Over. Pwede po ma-project, sir, kung until when, kasi so plate po ng globe namin, yung network po namin sa taas is nahulog din. So, dapat papacheck din po kung pwede po paabot sa IT department namin kung may pwede makapunta po dito para ma-check po yung mga connections po namin sa loob. Ay, Roger, copy, tabi, madam. So, sa Legazpi Savings Bank, so nagdadangog dyan, tabi, please, my urgent need nin IT, technical people, makapasiring sa Vira, Catanduanes to check yung gabos-gabos dyan na pangangaipo, tabi, sa Saindong branch. Tabi, madam. Over. Pasabi na rin po na may dalawa akong on post na guard the whole day hanggang gabi for security reason din po. Come again, kung ang gustong sabihin mo, tabi, i-provide ka mo dyan in dua pang guard na magbantay 24/7. Go ahead. Ongoing na 2 guards 24/7, the body sila. Bali, 4 po kasi for security reason din po. Ayun, sa lado naman, tabi, madam, kan security palan, igwa ka mo dyan ng gwardya, 24/7, body sila. Copy. Over. Apo. Ay, Roger, sa lado naman kan mga empleados, kompleto buhay sinda. Over. Lahat naman buhay, pero may mga nawalan po kami, nawala na total na bahay po. Ay, Roger, sa mga empleados may nawaran in totally damaged na harong. And thanks God, gabos buhay ang sa indo mga empleados. Over. Pero lahat po may mga damages, pero so far lahat po, thank God, lahat po buhay. Ay, Roger. Sige, tabi, Madam Manager Valeza, thank you so much for the opportunity, and this is the very first time na madangog po kamo kang bilog na kinaaban. Rest assured, yung mga taga Legazpi Savings Bank, mai-informa naman ang tabi digdi sa Legazpi. Over. Marami pong salamat sa opportunity. Thank you po. God bless po. Roger to that. Sige, thank you so much. Diyan sa MDRRMO Virac, salamat din marhay sa indong effort. Well appreciated po kang bilog na kinaaban an sa indong ginibo. Live po yan, duman mismo sa Catanduanes. Bako iyan sa base nila duman sa Operation Center, duman na mismo iyan sa sarong lugar sa Catanduanes. Pigtitest mi pa ano ang capability kan sa muyang comlink tabi dyan sa Catanduanes. Kaya pinag-try so sa muyang capability. Iyon na po. At least kaya na kan DCGB na makapagatod sa Indo nin on-site report diyan po sa Catanduanes, sa Virac at least. And mai-expand pa yan paluway-luway. Depende po sa capability man kan sa muyang comlink asin sa speed man kan rehabilitasyon kan mga telcos dyan. Tada ipo ng ibang komunikasyon ana nakakakonect dyan yung VSAT kan gobyerno civil, kan gobyerno budaining su DCGB. Ano tabi? Sige, di pa paano kayan yan na muna i-wrap up niya to ang informasyon. Ang Virac at least and ini we assume bako sa na ining Virac ang bilog na Catanduanes nangangaipo pagkaon, bulong, tubig, construction materials. Asin tabang sa anuman na paagi. So pahayag ni Mayor Pusoy Sarmiento kan Virac ini and we assume nagabos na munisipyo arog man kaini ang sirkumstansya. Mauubos na ang pondo. They are crying to high heavens, tabangan ang bilog ng Catanduanes. Taan sa indaduman na kamugtakan, apartado baga, nagsusulo-sulo sa pagrehabilitar ngunyan, and kaipuhan ang tabang kang outside world tabi. Ang kuryente sarong taon
ang bibilangon bago magkaigwa ng total recovery. Sa Virac, ang gadan, tulo, sana po dahil na madagdagan iyan. Ang gadan, puro ini na anod ning baha. Micaela Jacob, 20 years old, Gugon. Mario Jacob, Jacob, 49, mag-ama. Budasarong Danilo Barba Jr. ata yon, 35 years old, kan Lanao, Barangay Lanao. Gabos na mga harong apektado, light materials, dapa gabos, sentro mga barangay, gabos, tabi yan, araklas sa mga bubong, maging darakula isaradit, lalong-lalo na sa mga light materials. Mga negosyante, mga negosyo, oto, ehemplo, bangko tabi, bar down ang banking system sa Virac. Legazpi Savings Bank, dahil nag-ooperate ngunyan tabi. And all others, we presume, nagabos, araw kaan. Mga negosyo duma sa sentro, rinalaog kitubig, kaya help is badly needed po sa Catanduanes. Ano po? Iyan. So naka-link na po tabi an outside world through DCGB for the very first time. Sana po mamantinir ini. Dyan po sa Catanduanes. Ano tabi yan, Chi? Nasa imong kwan? EVP yan. Oh. EVP. Ano da tabi? Paano da makontak iyan na 2 persons sa pag-ibig fund. Oho. Tanduanes. Mhm. Worried naman yung pag-ibig Legazpi. Gusto silang Yan. ni Oho. Madam Rivero. Yan. Sige, nagpa-pile up na po digdi ang sa tuyang kwan requests. Ano? Sige, ipapaabot ta iyan dyan. Dyan po tabi sa MDRRMO, gusto man na makahuron sa mga tagapag-ibig. Catanduanes branch. Ano? Partikular si Dana Sulya Cueta. Buda si J. Tulod Asuncion. Ang gusto makakuan man lamang ni proof of life, kung anong kamugtakan ninda, Pag-ibig Legazpi. kan pag-ibig Legazpi. Si Madam Malu Rivero. Sabi ni Madam Malu Rivero. Sige, we will try our very best. Tabi, tatapos na ang programa ta, gulpingan sa tuyang backlogs, masunod na yun, naka-ready na, yung black time tabi, So, iyan po, tabi, ang general situation, duman sa Catanduanes, sa Virac, lalong-lalo na po. Salamat din marhay dyan sa MDRRMO Virac. Ipapadagos pipining communication link. All units tabi, yung news team, pasensya na muna, ang masunod na po, black time. Mga tugang, ang masunod pong programa, DSWD, mahali na na kita sa satuyang pinagsusubaybayan ngunyan na rehabilitasyon, pagtabang sa tawo, paabot kan sitwasyon, and daita na nga ni na-explicar man, so appeal man kang DCGB, budakan ako Bicol, sa pagtabang. Oni po, sana, ikakat short ta, kung matabang po, pangangaipo, ready-to-eat foods. Dahil na mo na pagkonsideraron ng marhay so used clothings. Ready-to-eat foods, kasabay na lalo ang tubig, and hygiene kits. Yan ha. Kung igwangani ning underwear, pwede yan. Mga underwear tabi. At nag-identify man ngunyan ang DCGB nin mga lugar na ipaprioritize na matawan in the shortest possible time. And ikadua, kung may cash, tabi, tagabos man kita inagihan, kung may cash, ang diit na matatao, dakula, milyon na ang kantidad kaiyan sa mga nangangaipo. Sige. Oras sa Pilipinas, alas 9:55 ang pagkaaga. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. An oras hatod sa Indocang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maggie Magic Sarap. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Coke Studio. Feel mo, panalo promo. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf Rinse Conditioner STD Liquid.